Ti umuna asurat ni San Juan. Umuna Juan, Kapitulo 1. Isurat mi kada kayo, tinanggeg ken nakita mi, may papan iti sao ti biag, nga addan manipod iti punganay. Nanggeg ken nakita mi, wen, nakita ken nasagid mi. Idi na iparangarang daytoy abiyag, nakita mi. Iti kasta, paneknikan ken ipakamumi kada kayo, tinaipakamo kada kami, may papan iti agnanayon abiyag, nga addan idi iti ema. Ngarud, ibagami tinakita ken nanggegmi, tapno mairaman kayumet, iti panakikadkadwami iti ama, ken ni Hesu Kristo nga anak na. Isurat mi daytoy, tapno naan-anay tirag-umi. Daytoy ti mensahe anang ngegme iti anak na, ken ipakaamumi kada kayo. Ti Diyos ket silaw, awan Apolos ti sipnget ken kuana. No kuna tayo amakikadkadwa tayo ken kuana, ngem agbibiyag tayo met iti sipnget, ulbud tayo iti sao ken aramid. Ngem no agbiag tayo iti lawag, kas iti kaaddana iti lawag, agkakadwa tayo ngarod. Ket ti dara ni Jesus nga anak na, ugasan na tayo iti amin a basol. No kuna tayo nga awan basol tayo iti Dios, alilawan tayo ti bagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maitutup. Pakawanen na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. No kuna tayo aditay nagbasol, pagbalinen tayo nga ulbod ti Dios, ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Umuna Juan, Kapitulo 2. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo, tapno di kayo agbasol. Ngem no adda makabasol, adda mangibabaet kada tayo iti ama, ni Hesu Kristo anilinteg. Ni Kristo met laeng ti pakapakawanan dagiti basol tayo, ket saan laeng adagiti basol tayo, no di pay ket dagiti basol ti amin a tao. No tungpalen tayo dagiti bilbilin ti Dios, awan dua-dua ngam ammo tayo ti Dios. No adda agkuna ngam ammo na ti Dios, ngem di na met tungpalen dagiti bilin na. Ulbod ti kasta a tao, ket saan nga agtaeng ti kinapudno ken kuana. Ngem ti mangtungpal iti sao ti Dios, ipakita na anaan-anay ti ayat na iti Dios. Ti pakapnekan nga agbibiyag tayo iti Dios, isu daytoy. Ti agkuna nga agtalinaed iti Dios. Masapol nga agbiag akas iti panagbiag ni Hesu Kristo. Ay ayatek agagayem, saan abaro abilin daytoy isurat ko kada kayo. Isumet laeng day didaan abilin, anaited kada kayo ididamo. Day di mensahe anang ngegyo. Nupay kasta, makuna abaro abilin ti isurat ko kada kayo, tamakita ken ni Kristo, kastamet kada kayo, ti kinapudno daytoy. Tagpukpukawen ti sipnget, ket agranyagen ti pudno asilaw. Ti agkuna nga adda iti lawag, ngem gurain na met ti kabsat na, adda pay laeng iti sipnget. Ti agayat iti kabsat na, agtalinaed iti lawag, ket awan ken kuana ti pakaigapuan ti panagbasol ti sabali. Ngem ti manggura iti kabsat na, adda iti sipnget, ken magmagna iti sipnget, ket di na ammo ti turturungen na. Agsipod ta kinulaapan ti sipnget, dagiti matana. Anak ko, agsuratak kada kayo, agsipod ta napakawanen dagiti basbasolyo, gapo ken ni Kristo. Amma, agsuratak kada kayo, agsipod ta ammuyo ti Dios nga addan manipod idipunganay. Agtutubo a lalaki, agsuratak kada kayo, agsipod ta pinarmekyo ti managdakdakes. Nagsuratak kada kayo, anak ko, agsipod ta amamuyo ti ama. Nagsuratak kada kayo, ama,
agsipod tamamuyo ti addan manipod idi punganay. Nagsuratak kada kayo agtutubo a lalaki, agsipod tanapigsa kayo, ken agtalined kada kayo ti sao ti Dios, ken pinarmekyo ti managdakdakes. Diyo ayaten ti lubong, wenno uray anya nga adda iti lubong. No ayaten nyo ti lubong, awan ti panagayatyo iti Ama. Taagtaod iti lubong ti amin nga adda dito'y lubong. Akas iti kinaderrep ti derrep. Kinaderrep ti mata, ken kinapalangguad. Saan da nga agtaod iti Ama? Agpukaw ti lubong, ken ti amin alinaon na nga aguman ti tao, ngem agtalinaed nga agnanayon, ti agaramid iti pagayatan ti Dios. Anak ko, asidegen ti panungpalan. Nangegyo nga umayen ti Antikristo. Ita nagparangen ti ado a kabusor ni Kristo. Ket daytoy ti pakaamuan tayo, nga asidegen ti panungpalan. Nupay no kadwa tayo idi dagitoy at tao, pinanawan da tayo agsipod ta iti kinapudno na. Saan tayo akadwa ida? No kadwa tayo ida, nakipagtaeng da kumakada tayo. Ngem pimanaw da, tapno nalawag a makita, nga awan kadwa tayo kadakwada. Ngem addan kada kayo ti Espiritu Santo nga inted ni Kristo. Iso nga amuyo amin ti pudno. Agsuratak ngarod kada kayo, saan agapo ta diyo ammo ti pudno. No diket gapo ta ammuyon ti pudno, ken ammuyo pay nga awan kinaulbod, nga agtaod iti pudno. Siya sino ngarod ti ulbod? Tiag ko na ani Jesus, saan nga iso ti Kristo? Kabusor ni Kristo ti kasta a tao, ta di na bigbigen ti Ama, ken ti Anak. Tati saan amang bigbig iti Anak, saan namet a bigbigen ti Ama. Timang bigbig iti Anak, bigbigen namet ti Ama. Ngarod, italimeng yo iti puso yo tinanggagyo, manipod ididamo. No sa limet-metan tayo daytoy a mensahe, awan dwa-dwa a makipagtaeng kayo nga agnanayon iti Anak ken iti Ama. Ket daytoy ti inkari ni Kristo kada tayo. Ti biag nga agnanayon. Isurat ko dagitoy may papan kadagiti mangal allilaw kada kayo. Ngem no may papan kada kayo, agtalinaed ti Espiritu nga inted ni Kristo, ket saan yon a masapol ti sabali a mangisuro. Tati Espiritu na ti mangisuro kada kayo iti amin. Pudno ti isuro na, saan a kinaulbod? Ngarod, kas mayan nurot iti panursuro na, agtalinaed kayo ken ni Kristo. Wen anak ko, agtalinaed kayo ken kuana, tapno natured tayo ket di tayo tumapain, asumango ken kuana iti daytang aldaw ayay na. Ammuyo analinteg ni Kristo, masapol nga ammuyo met, nga anak ti Diyos, ti amin nga agaramid iti nalinteg. Umuna Juan, Kapitulo 3. Kitain nyo no kasano ti kadakkel ti panagayat ti Ama kada tayo. Wen, kas taunay ti panagayat na kada tayo, ta maawagan tayo nga anak ti Diyos. Ket pudno akasta tayo. Di na tayo bigbigen ti lubong, agsipod ta di na binigbig ti Diyos. Ay ayatek agagayem. Anak na tayon ti Diyos. Uray no saan pay analawag, no anyan to ti pagbalinan tayo. Ngem ammo tayo nga enton agparang ni Kristo. Agbalintay to akas ken kuana. Agsipod ta makita tayo to ti kinasiyasino na. Tunggal maysa nga daan iti daytoy anamnama ken ni Kristo. Masapol nga agbiag anadalos, akas ken ni Kristo anadalos. Ngem ti siyasino man nga agbasol, salungasingen na tilinteg ti Diyos. Agsipod ta ti basol, ket panagsalungasing itilinteg. Ammuyo nga imay ni Kristo, tapno ikaten na dagiti basbasol, ket awan ti basol na, iti kasta, saanen nga agbasol ti siyasino man nga agtalinaed ken Kristo. Ngem ti agbasol, di na nakita, wenno naamuan ni Kristo. Anak ko, di ka ipaalilaw iti uray siya sinuman.
Nalinteg ti siya sino man nga agaramid iti nalinteg, akas kini Kristo ang nalinteg. Ngem kadwa ti Diablo ti saan asumardeng nga agbasol, ta nagbasolen ti Diablo manipod pay idipunganay. Daytoy ti gapuna, ngay may ti anak ti Diyos, tapno dadaelen na dagiti aramid ti Diablo. Saan nga agbasol ti anak ti Diyos? Agsipod ta daken kuana ti kababalin ti Diyos. Gaputa ti Diyos ti amana, saan na amabalin ti agbasol. Tinalawag apakaigidyatan dagiti anak ti Diyos kadagiti anak ti Diablo, isu daytoy. Saan nga anak ti Diyos, ti siya sino man adi agaramid iti naimbag, wenno di agayat iti kapsat na. Daytoy ti mensahe anang ngegyo manipod ididamo. Masapol nga agiin nayat tayo. Saan tayo nga agbalin akas kinikain, a pinaiturayan iti managdakdakes, ket pinatay na ni Abel akapsat na. Apay a pinatay na, gapo ta dakes dagiti aramid ni Cain, ket nalinteg dagiti aramid ti kapsat na. Kakabsat ko, di kay mas daaw no guraen na kayo ti lubong. Ammo tayo a pinanawan tayo ni patay, ket simrek tayo iti biag. Ammo tayo daytoy, agsipod ta ay ayaten tayo dagiti kakabsat tayo. Ti saan nga agayat, at dapay laeng ken ni patay. Mammapatay, ti siya sino man agumura iti kabsat na. Ammo yumet at ti mamapatay, awan ken kuana ti biag nga agnanayon. Ti pakamuan tayo no anya ti ayat, iso daytoy. Impaay ni Kristo ti biag na kada tayo. Rebeng tayo met nga rod, nga ipaay ti biag tayo kadagiti kakabsat. No addaan ka, ket makitam ti may sa akabsat a makasapol iti tulong, ngem di ka pulos mangrik na. Kasano ti panagkunam nga ay ayatem ti Diyos? Anak ko, saan tayo kuma nga agayat, babaen iti sao, wenno sarita laeng? Ipakita tayo kit di ti pudno a panagayat, babaen iti aramid. Ngarod, daytoy ti pakaamwan tayo, nga adda tayo iti pudno. Uray no ukumen na tayo ti konsensya tayo. Natalged tayo latta nga umasideg iti Diyos. Ammo tayo ngamin, adakdakkel ti Diyos ngem ti konsensya tayo. Agsipod ta ti Diyos, ket ammo na amin. Wen gagayem, no saan na tayo nga ukumen ti konsensya tayo. Natalged tayo nga agtakder iti sangwanan ti Diyos. Ikkan na tayo iti anyaman adawaten tayo. Agsipod tatong palen tayo dagiti bilbilin na, ken aramiden tayo ti pakaragsakan na. Daytoy ti bilin na, masapol amamati tayo itinagan ni Jesucristo nga anak na, ken agiin na yat tayo akas imbilin ni Kristo. Timang tungpal kadagiti bilbilin ti Diyos, agtalinaed iti Diyos, ket agtalinaed met ti Diyos ken kuana. Daytoy ti pakaamwan tayo, nga agtaeng kada tayo ti Diyos. Ammo tayo, babaen iti espiritu, nga inted na kada tayo. Umuna Juan, Kapitulo 4. Ay ayatek agagayem. Diyo pasyente amin nga agkuna, nga adda ti espiritu kadakwada. Ngem suutin nyo ida, no agtaod iti Diyos ti espiritu, nga adda kadakwada. Tanagwarasen dito'y lubong ti adu asinan propeta. Daytoy ti pakaamuan nyo iti espiritu ti Diyos. Siya sino man amang bigbig, nga imay ni Jesucristo iti lasag, at daken kuana ti espiritu nga agtaod iti Diyos. Ngem siya sino man adimang bigbig, a nagbalin ni Jesus a tao, awan ken kuana ti espiritu nga agtaod iti Diyos. Agtaod iti Antikristo ti espiritu nga daken kuana. Naibagan kada kayo ti sasangpet na. Ket ita, addan ditoy lubong. Ngem kukuana kayo ti Diyos anak ko. Ket naparmekyon dagiti sinan propeta. Agsipod ta nabilbileg ti espiritu nga adda kada kayo, ngem ti espiritu nga adda kadagiti tagalubong. Nailubungan dagiti sarsaritaan dagitoy asinan propeta. Ket denggen idati lubong, agsipod ta kukwa idati lubong. Ngem datayo,
Kukwa na tayo ti Diyos. Dumngeg kada tayo ti tao ang makaamo iti Diyos. Saan adumngeg kada tayo ti saan ako kwa ti Diyos? Daytoy nga rod ti pakamuan tayo iti paggidyatan ti Espiritu ti kinapudno. Ken ti Espiritu ti kinaulbod. Ay ayatek agagayem. Agiin nayat tayo. Agsipod ta ti ayat. Agtaod iti Diyos. Anak ti Diyos ti siya sino man nga agayat. Ket amamo na ti Diyos. Ti saan nga agayat, saan na nga ammo ti Diyos. Ta ti Diyos, ket ayat. Kastoy ti panangipakita ti Diyos nga ay ayaten na tayo. Imbaon na dito'y lubong ti bugbugtong nga anak na. Tapno maaddaan tayo iti biyag. Babaen ken kuana. Daytoy ti pudno a kaipapanan ti ayat. Saan agapo ta inayat tayo ti Diyos? No diket inayat na tayo. Taimbaon na ti anak na apakapakawanan dagiti basbasol tayo. Patpatgek agagayem. No kastoy ti panagayat ti Diyos kada tayo. Rebeng na met nga agiinnayat tayo. Awan pa'y tinakakita iti Diyos. Ngem no agiinnayat tayo. Agtaeng ti Diyos kada tayo. Ket maan-anay ti ayat na kada tayo. Inted ti Diyos ti Espiritu na kada tayo. Ngarud, awan dua-dua nga agtaeng tayo iti Diyos. Ket agtaeng met ti Diyos kada tayo. Nakita ken paneknekan mi, nga imbaon ti ama ti anak na amang isalakan iti lubong. No ipaduyakyak ti may sa tao, ani Jesus ket anak ti Diyos. Agtaeng iti Diyos, ket agtaeng met ken kuana ti Diyos. Ammo ken mamati kami, nga ay ayaten na tayo ti Diyos. Ti Diyos ket ayat. Agtaeng iti Diyos, ti agtaeng iti ayat. Ket agtaeng met ken kuana ti Diyos. Agbalin anaan-anay ti ayat kada tayo, tapno awan ti panagbuteng tayo, intun dumteng ti aldaw ti panangukom. Maadaan tayo iti tured, agsipod ta ti panagbiag tayo dito'y lubong, kas met idi ken ni Kristo. No adda ayat, awan panagbuteng, tapaksyaten tinaan-anay nga ayat, ti amin a panagbuteng. Ngarud, saan pa'y anaan-anay ti ayat ti siya sino man nga agbuteng? Agsipod ta agkuykuyog ti buteng ken ti dusa. Agayat tayo, agsipod ta imuna nga inayat na tayo ti Diyos. Ulbod ti agkuna nga ay ayaten na ti Diyos, ngem guraen na met ti kabsat na. Ta di na mabalin nga ayaten ti Diyos a di na makita, no di na ayaten ti kabsat na a makita na. Ngarod, daytoy ti bilin ni Kristo kada tayo, ti agayat iti Diyos. Rebeng na met nga ayaten ti kabsat na. Umuna Juan, Kapitulo 5. Anak ti Diyos ti siya sino man amamati, ani Jesus, iso ti Kristo. Ket ti siya sino man nga agayat iti maysa nga ama. Ayaten na met ti anak dayta nga ama. No ayaten tayo ti Diyos, kentong palen tayo dagiti bilbilin na. Daytoy ti pakaamuan tayo, nga ayaten tayo dagiti anak ti Diyos. Tano ayaten tayo ti Diyos, kayat na asawen, atong palen tayo dagiti bilbilin na. Saan anarigat atong palen dagiti bilbilin na? Agsipod ta amin nga anak ti Diyos, maparmek na ti lubong. Ket babaen iti pamati tayo, agbaligi tayo amang parmek iti lubong. Siya sino ti makaparmek iti lubong? Awan sa bali, no di ti mamati ani Jesus, ket anak ti Diyos. Ni Hesu Kristo, ti imay babaen iti danom, ken iti dara. Imay, saan laeng nga iti danom? No di ket iti danom, ken iti dara. Paneknekan metlaeng ti Espiritu, apod no daytoy. Agsipod tapod no ti Espiritu, talo ti mang paneknek. Ti Espiritu, ti danom ken ti dara, ket agpapada ti ibagada. Mamati tayo iti pamaneknek ti tao. Ngem natibtib ker ti pamaneknek ti Diyos. Ket inted na daytoy a pamaneknek, maipapan iti anak na. Ngarud, siya sino man amamati iti anak ti Diyos, addaken kuana daytoy a pamaneknek. Ngem ti di mamati iti Diyos, pinagbalin na nga ulbod ti Diyos, ta di na pinati ti pamaneknek na, maipapan iti anak na. Daytoy ngarud ti pamaneknek.
Inikkan na tayo ti Diyos iti biyag nga agnanayon, ket masarakan daytoy abiyag iti anak na. Ti tao a pagtaengan ti anak, agtaeng met ken kuana ti biyag. Ti saan a pagtaengan ti anak ti Diyos, saan met nga agtaeng ken kuana ti biyag. Insurat ko dagitoy kada kayo a mamati itinagan ti anak ti Diyos, tapno maamuan nyo nga addaan kayo iti biyag nga agnanayon. Di tayo bumdeng nga umasideg iti Diyos, agsipod taammo tayo nga ited na ti anyaman adawaten tayo. Nulaket mayanurot iti pagayatan na. Ket no ammo tayo adenggen na tayo iti anyaman adawaten tayo. Ammo tayo met nga awaten tayo ti anyaman adawaten tayo ken kuana. No makita ti siya sino man kada kayo ti kabsat na nga agbasol, iti saan nga agtungpal iti patay. Masapol ngay kararagan na iti Diyos amang ted ken kuana iti biyag. Agpaay daytoy kadagiti daddumapay a nagbasol, iti saan nga agtungpal iti patay. Basol ti amin akita ti kinadakes. Ngem adda basol nga agtungpal iti patay. Ket addamet basol, adi agtungpal iti patay. Ammo tayo adi agbasol ti anak ti Diyos, ket saan adang ram ti managdakdakes, tasalakniban ti anak ti Diyos. Ammo tayo akukwa na tayo ti Diyos, nupay iturturayan ti managdakdakes, ti intero alubong. Ammo tayo ngay mayen ti anak ti Diyos, ket inikkan na tayo iti panakaawat, tapno maamuan tayo dayjay apudno. Adda tayo ken kuana apudno. Wen, adda tayo ken Hesu Kristo nga anak na. Iso ti pudno a Diyos, ken ti biyag nga agnanayon. Anak ko, annadan nyo dagiti saan apudno a Diyos.